Compliments of the new season. I hope guys ningene kahle njengamhle nabethunana. Mna ndingene kahle, I can't complain. Welcome to Z's Cozy Corner, where creativity meets the conversations. I'm your host Z, and you are welcome. Guys, njengesiqhelo mandicela into yobana singalibali kaloku ukusharela ii-friends zethu nee-family zethu and like noba ngubani mani uqonda into yobana if ingafikelele esandleni zakhe le episode angayiyonwabele. Well, oh, you can't believe this one. You just can't. Today, ndihleli noNamhla Diko, i-actor, i-podcast, i-podcaster, i-actor. I mean, like, oh, akasempinki, akasemhla, akasaglow. Look at those earrings. Oh, bethunana. Okay. Sithando sami unjani? Awusemhle sana. You always bright. Like a diamond. Jonga kaloku I'm a star. You so are. The star always shine. Yeah, ne? So ndim ke lo. Asixolele man umhlenyana man, like you always bright every time xa ndikubona. Do you have into black maybe? Have you ever wear into black? Hlala ndikubona with bright colors. What's wrong with you? Okay, I do wear black ne, but it has to have that. Yeah, but understand amos. Laswekile. Kumele kube ne-sparkling whenever I wear something like ndithanda the flowers, the bright colors because I'm dark. Oh yes. The sparkling kumele kube na yabo kube busy man. Oh yeah, man. Oh guys, this is the first lady with this cozy corner. I mean like New Year, first lady. I mean like we understand the first episode. New Year. Jonga sana. Oh, thindungisuhla. Yayiva. Londo ke bendiwaridi xa nsiza apha ngoba longihlala ndibona ubhuti bakhona basemazazi nqoma hey. I wonder ndiyafita nakula. Awunazaza wena. Kaloku andinazaza. Ndingumntu ongumama. I wonder ke uyame ndizothini. But no man, Why not? So ndimlona ke apha. Oh man, kasixolele man uNamhla Diko, the intombi yamaqolo umaqolo. Kasixolele uba ngubani man. Jonga andifuni ke kuloko ona but ke am Namhla Diko, the intombi yamaqolo. Ozinto. Oh wow. Ndibiza ngumntwana wamandayini ngomntamo. Yayiva. Ndakuxelela mna ndakhwitsha ke ndakhwitsha. Jonga sana ndinguNamhla from eFlexaf. Okay. And wena seXhoboza intana kundama. Hello Xhoboza Flexaf. Oh. Phakamisa iflag apho. Yeah, so before introduction I wanted to give you something. I don't know ba ndingangena ku something or sizayibona later. Ngena. Kaloku I'm an actress. All right. Yes, ndingumdlali weqonga sana. So ke ndihlala ndina something ephekiweyo man. Andizoya kakhulu. Phaka. Okay. Safa indlala. Okay, andizunikeza I'll just go straight to the point. Okay. Oh, take one bit and that's uzonibalo ndizawuziyelana. Okay, you can just go. Mama, awuzange wamthanda wena uSipho. uSipho bomtreata njengathi ngumntana osuka ngaphandle okanye umzali. NoSipho ndimtshata ngoba ndimthanda. Sipho ndimzalile unyana bathathu. And ngokwenu ulapho nxa uzawuthatha yonke into esiyisebenzeleyo noSipho ngoba uclaim uSipho ngomntana wakho. And uSipho ibingumyeni wami. Nditshatile noSipho mama. Ayikho into ozoyithatha yakhe. Yonke into lapha endlini yeyam nomyeni wami kunye nabantwana bami. Oh mntanami. Awuzange mama wawubeka nolunye umcondo wakho kule ndlu. Kodwa now that uSipho uswelekile. Unesibindi songena kule ndlu. Uzongixela ngezinto zikaSipho. Nyana wakho Sipho. Awundazi uba ndisuka phi noSipho mama. Mama awundazi uba ndisuka phi mna noSipho. Ezi business uzibona zimile namhlanje. Mama ndifuna ukuphakamisa isizwe ndizilile.
ibuhlungu inhliziyo yam. Ndimthanda umyeni wam. Ndiyamthanda nangoku. Okay. Uzokhalisa mna ke ngoku into engxaki yakho. Alright. Okay. So unamhla yi-artist bethunana. Kodwa ke artist. Ndiyabhala. Guys, this lady was crying, Hlena, yo. Yes, she was. Okay. Yeah. Into ehlala isenzeka ke leyo, switch on and off, just like ucime light, uphinde light. Wow, that was wow. Yeah. I'm speechless ke ngoku. So like kasixelele ke na uba okay, before singene kwi-acting ke na ngexesha besithetha behind the scenes, you said something about i-podcast. Cela nje roughly kwenza kantoni i-podcast? What is it all about? Okay, i-podcast ithi ngiqale ngegama layo yi-Unplanned Journey. Unplanned Journey. Yes, and then Unplanned Journey, #from teen to mom. Awunoyisearch awuzoyifumana njalo. Unplanned Journey, #from teen to mom. Okay, I wow, think that's deep. iyazicacisa ngokwayo, teen to mom, and it's Unplanned Journey. Isuka ekutheni there's a story behind, but I don't wanna go deep. You don't have to. But they can just go and check uba ingantoni, but most of the time didila ne-survivors the teenage pregnancy. Oh, okay. Those people who were pregnant by then, so Okay. didila ngabo ixesha elininzi. Wow, that's great. Yeah. That's great. So imalunga naloo nto ke i-podcast yam. Yeah, i-podcast, and then I was once a singer. Yeah. Really? Ndisuka kude nale industry. Okay, then masiqale ke ngoku ke apha kwi-acting. How did it started? Like uqale wabayisinga waze wabayi-actor okanye uqale wabayi-actor then waqonda into yobana Lulele ngapha. No, kahle ndikhule ndingumntu othanda ukucula, ne? And then ndandicinga uba ndizoba Brenda Fassie namhlanje. Uyabo. So ndandithanda igospel ke. Kwakukhona abamama ababini ndizoba mention, ndisabathanda nangoku. Which is umama uLusanda Mcinga. Oh my. Usisikhole kaDubula. Oh my. Abamama bababini ndandibathandela uba xa becula abanela ndithi yabo bakhupha nje a pure voice, which is nawe xa uhlele ekhaya uqomba hayi man nam ndingayicula le nto. Then ndandincinci ke ngoko ndandisese-primary school. Andikhohlwa uba ndandimngakanani but ndandisemncinci ndiseprimary. So ndandinophuma ndiye mos ndisuka ezilalini mna, so ndiphume ekhaya kunesiganganyana, so like apho ndizoya khona kwenza uba ndikwazi ukhupha le nto ngentliziyo yakho yonke. Wow. And ndizifuna ndiyi-one like yabo hayi ke ndizoqala ke mntakabawo ndimbomboloze ukuba imani iyenzeka. Yaya ke ngoku because ukhumbule ndicula amaculo wabo. Kwaye kwakhona into ethi ke ngoku, how about ndithathe into ethile ndiyidibanise nento ethile ndijonge uba kuphuma ntoni, uyabona. So man yenzeka le nto. Hayi man yayinto ekhulayo ke ngoku, yabo. I think nandisenza ugrade 6, yazi. Oh, you were still young. Yayinto ekhulayo ke ngoku lena yamnandi. Mind you ndingumntu oshayi, andifuna uma phambi kwabantu, ndiyaboyika in fact abantu. But xa ndifike bright colors. Okay. So but xa ndifike enkonzweni, hayi man ndingilofuna uqala iculo. Ndishayi ndinjalo, uyabo. Ngcono ndingami kulaa row ngaphambili ndime ngaseva but ndizayikhupha ivoice yam, yabo. And then yenzeke fast forward kube ngo-2007 nakhona ndise kuthiwa kwakune-primary mos ne-junior ne-high school thina xa sifunde ezilalini afana lapho. So I think I was doing grade 9 by then. So kuzofika sendifunde town ke, ndithe fast forward kaloku sojapheza izinto. So sendisetown ke ngoku kuzofika abantu esikoleni sam bazothi collecta amatalente abantwana basuke eThekwini ntontontonton, yabo, basibonisa izithombe zama-celebrity esasiwazi ngelo xesha, esiwaziyo phofu nangoku abantwana babecula. I think bakhona nabo Msababa nabo ntontontonton.
ndiqomba nantsi itshantsi kuthethwa nam apha. Oh, Ndijonga iitshomi ezi zam, hayi man, nangathi akho mntu interested ngale nto, but andizuyimemeza. Hayi ndihambe ndiye endlini, ndifike ndibhalise, ndahlala anti kunento esoso. Okay, I know what uyaphambana, fine. Uculela esigangeni. So ndizothi xa ndithatha ibhakede lam ndiyokha amanzi, ndizifuna ndodwa kulaa ndawo ndiyokha amanzi. Yeyi, andizucula ukuya ndiyayi-enjoya ke ngoku kwayela maxesha uba ndimane ndibayi-1. Ndayiwina loo competition because yayi-competition babezothatha unumber 1, number 2, number 3, yabo. Sorry. So ndiye kule competition, and mind you zizikolo zase-Flagstaff zizonke, abezanga esikolweni sam ndiyi-1. So xa ndifika kwakuSaturday ndiqale ndenza iitshozi zasendlini because ayizu-understanda le vathula yam. For what? So Saturday ndizovuka ndenza iitshozi zasendlini, ndafika late nakuloo holo. Xa ndifika ndifike ndibhalisa phaya emnyango, hayi nguNamhla Diko lona ntontontonton. Kanti ngelishwa ndizobe ndibe ngokuqala uperforma. I don't know how, ngoba ndabhalisa ekugqibeleni. Ndisenezonezi besathi ndiyasetlisha mos eholweni yabo, ndisabona abantu endibaziyo. Burashile. Uya-understand, ngoba ndifike late iholo seyigcwele. So ngoba i-uniform yam yayi-green ifana neyesinye isikolo, bandibhalise under esasikolo. So xa ndifika ke ndinxibe le jezi yesikolo ke ngoku. Xa ndifika kubizwe Namhla Diko from Diliza, hayibo ndiqonga inobukhona umntu Namhla Diko because oDiko baninzi phaa. Hayi man, akho mntu uphakama nqomba yonamhla lapha ndim kaloku. And ke ngoku uyaziva i-nerves because ndigqiba ungena. Yazi ndathi xa ndifika phaya ndaculela iculo. Nangu mthokozisi, nangu mthokozisi. Yabona? Yes. Ndithe xa ndibona i-reaction because ndisothukile. Yeah. Xa ndibona i-reaction yabantu, ndathi hayi ndiyacula, ndathatha imayikhi yam ndaqiniseka ke. Hayi ndandim ke ngoluwa jonga ndambiza umthokozisi qobe ndabeka imayikhi sendirayithi ke ndama ndohlala phantsi. Yeyi bangena abantwana ke ngoku, khona nabantwana abancinci. Yeyi kwaqala ngegruphu yegospel kwaya ke ngoku, yabona. Hayi man, xa nzithi futhi ndiqoma ngoku sendibona abantu abaperforme after mna, ndiqoma yho asoze ndilibone edlalayo ke ngoku. The way beflexing ngakhona, begcwele istage ngakhona, hayi sana. But ke ndaqoma hayi wethu, at least I tried, kuyabona. Ndimile phambi kwabantu ndaperform. Uthe xa kubiza kufika ixesha le-rehearsal kwaphinde kwaqalwa ngegospel, wabiza unumber 1. Andizijonga nokuzijonga futhi. Upholile phaa ngasemva. Ndingumuntu othanda ukuthetha nokudlala ke neetshomi zam. Wabiza oqala, wabiza wesibini, kwathiwa ndabizwa ndangowesithathu. Ndeva aba bescream, hayi and ke ngoku bascream khaye baperforme mos. Yho into endayigxuma apho beqoba ikwine mna kubizemna. So ndaba ndiwinile ngaloo ndlela. Iva ke ngoku ukhumbule abazali abayi-understand into yemedia, uculani because hamba esikolweni uthi ufundise, ufuna ukubona unesi, sifuna ukubona unesi, sifuna ukubona i-social worker, nazi into esikhule thina sizazi uba ziyafundela, uyabona. So ndiwinile ke nge-excitement ke xa ndibuyele ekhaya uba yho laa nto bendiyilaa nto khile bendiyoyiperforma phaya, ewe ndiwinile. And then ukhumbule ndihlala no-anti, then kukhona abazali ezilalini. Thumela ifowuni uba yeyi ndiye ndawina, so into endiyicelayo ngedeyithi ethile kunee-finals kwenye indawo, kwenye town, yabo, Sikisiki. So kuzobe kudibene nakhona izikolo zaseSikisiki. And ke phaa kuthiwa iingoma zizoba yi-2 ezoperforma, meaning ithini ke ngoku? Level up. All right. Andinkilozi mntase, you have no idea. I-chance ndide ukabona ude uphuphe, like ucula ude uphuphe, ubona uba nantsi ugijima uthathe ipeni ubhale uba yho nantsi ilantuka, like kuza andihanza uphupha ingoma uba yibeke ngale ndlela. Ugijima uthathe ipeni uyibhale. Ndathi xa ndibhala ke asinazi laptop ngelo xesha sibhala ngepeni, uyabhala ubhale inote ephezulu, ubhale uba inde lena, ubhale ezadose ziba hayi apha iyatsala, apha itsho, you understand, i-chorus ithi. Ndiyisebenze then sasizoya kuSaturday, kwamele sihambe Friday, then sizawuperforma Saturday. Ndibuze ke umba kuzoyenzakala ntoni, ndingumntana esikolo, andinamali, ndidinga ntoni ke ngoku? Support yabazali. So Friday utshilo utatam uba bazandiphathisela imali, and kumele mos ndibeni imali vele yokhwela uyalini, imali yokutya. Guess what, ndase kwafika i-5 rand ezi-2.
kwafika 5 rand eziyi-2 ezi 5 rand zizoba ndikhwele apha ndiye ezilalini. Uyokwenzani ngokwezilalini? Ndiyohlala le ndandigoduka ama-weekends. You understand? I-weekend ne-weekend ndandigoduka. Babekufakela imali yokuba ugoduke? Babendifakela imali. Ndandinikwa le 10 rand vele, kwakuyi-10 rand. Ndandinikwa le 10 rand uba ndibuyele ezilalini. So ndinikwe ezi 5 rand ezimbini kuza i-stepmother sam, yabo. Ndizithathe ezi 10 rand, ndicela uzoxela utata uba andibuyi. Abandizi. Hayi, andizi. Ndizawubona uba ndiphuma njani. Andizi ngezi 5 rand ezimbini. Ndizithathe ezi 5 rand zizigcine ngakum. Ndine-brother yam. Okay, ndihlala kwisayidi lakulo tata ne. Then kukhona isayidi lakulo mama. Umama ndimxelele naye wathi hayi mntana plan ndizawuyenza. Nkosi yam. Kanti umama shem uyithumele imali but akayithumela obviously ndimncinci mos akazwazi uthumela direct imali kuwe. Uyithumele kusambhuti. Kuze ubhuti wam umuntu ongathi understand yonke le nto ngubhuti wam, brother wam ndimlandela ngasemva. Because kweza yena ithini into ndithi hayi mfethu ndisokota ndipractice ndiredi ndinezi 5 rand ezimbini. Athi umama uthe mandoxeba imali ikhona but iphiphipi. So ngoba into ezokwenza nje maku-Friday le mali engekho kum esandleni andizokwazi uhamba ndiye endlini. Ndizawuhamba ngale uniform ndivathule nyhani ke ngongcambe noba yintoni. Ndiyakulaa ndaweni yemali. Xa ndifika kulaa ndaweni yemali umntu wemali akekho. Kuleyithi ke ngoku ndalala nge-uniform. But ndilele kwamakazi andlalanga ndilele kwamakazi ngele kwamakazi brother yam ngaphi khona ihlala kwamakazi vele. Kusasa ekuseni abazonivusa kanti lo mntu ebenikwe imali uzongena kuthiwa ungene phaa koo-4 ekuseni enxilile. Imali gone. Sana xa sisithi hayi uyambuza uba hayi laa mali ntontoni. Athi kanti athe laa bhukhe mani nale bhukhe urhucaba ndinepicture yebhukhe iqala ngaphakathi elilele ngaphandle. Ndiyayibona uba ngapha igcwele udaka caba ugaxe emanzini okanye kwathini andiyazi. Igcwele udaka sana le bhukhe kuthiwa masiyisetshe hayi sakwaphuma ikhoyo. Ndiyiva phofu xesha ayikhuphayo yayi-200 imali yakhona which is imali yetransport I think yayi-30 rand. Yayingekho ninzi imali yetransport. Ubuzawuba nayo nemali yodwa? Bendizawuba nayo. Hayi ke sana kuthiwa le coin yenze yawuma 15 rand. Ndathatha le mali ndayijonga zawe iinyembezi zam ndiyijongile because ndiyabona akho nto ndizoyenza ngale mali. Ibililona ithemba lam lokugqibela eli. Thathe le mali ke ndishwabanise esandleni aphinda ndikhaphe shem ubhuti wam ndibuyele emva. Uzothi ndithi hayi akho lapho ndizoya khona. Man ke. So idlulile ke ngoku leya. Okay, iphele ke ngoku eliphupha. Fast forward kube that was 2007. 2010 kufika i-radio station ngasekhaya. Ndiqoma ndahamba ngenyawo mntaze laa distance distance asemakhaya. Ndahamba ngenyawo ndiqoma ndiyofuna khona ishow yayisithi ubuciko bethu ngelo xesha yayisafika. Idlala ngama-Saturdays. Ndicela imali tata uyaphaya eqoma tata imali yodlala mntana mani nayo. Ne-5 rand ziyi-2 ngoba ndirhala neza 5 rand ziyi-2. Ndihamba ngenyawo ke ngoku ndiyofika kule ndawo. Xa ndifika phaya ndifike nditsho banikeza islot ngelali. Vele kwavele ufika vele ongenzi na-appointment. Nditsho zangena ii-calls zishem ezindikhuthazayo uba yeyi mntanam ungayeki yabo ntontontontonto. Ndangathi ndizokwenza idemo ke ndandiqala uva negama ledemo ke ngoku ndizawukwenza idemo. Okay, idemo ndiphinde ndiyoripota futhi nayo kumama. Ngelishwa ayabikho imali yokwenza le demo. Idemo yayi-250 ngoko ingoma eyi-1. Ndazi 200 or 250. So ndandidinga 500 ngelo xesha for uba ndizoncedakala ke ngoku ndirekhode le demo. Ndaze ndandi-desperate to the point yokuthi ndandithi xa ndibona abaculi basestratweni ndandihamba ndithi ucula nawe. Uyayiva? Athi hayi mntanam uyafunda ndithi andinangxaki. Man. Sokwenza noba yintoni. Ndandingakwazi udlula especially wegospel ndandingazi udlula nomculi ecula estratweni. Ndidlula ngathi andimbonanga. Bayandazi babebekhatshwa babaculi ngelaa xesha osizivova babekhona ngelaa xesha. Osiza abantu magaqa babekhona ngelaa xesha. Ucula nawe. So man ke from i-gospel like so busy nge-gospel like apha engqondweni nakho kukhona i-music akunanto ethana ne-acting. No. Okay. Ayikho honestly ayikho. Andiyiboni enye into in fact. Uzibona wena Ndizibona ndisenza le nto. Okay, fast forward ndiyilwe ke ngoku ndisende lapha eGoli ke ngoku. Ndidibana nalo mntu ongathi uyacula ntontoni omnye athi hayi ndiyayithanda ivoice yakho kube ngathi uyanceda twiste le ntweni zakhe. Ndikhumbula omnye sengiculisa i-R&B ke ngoku esithi uthanda ivoice yam for i-R&B. So ndandingakakhuli enough ngelo xesha because if ndandikhula ndandizoyenza le R&B yakhe siphushe yena then ke ngoku uzobe ukhula nawe. Yes.
ndaqonda uba bra undenza izinto zakho ke ngoku ndize apha ngale ndize ngayo mna at least ke ngoba besiziphusha zoyi-2 uphushe nam ndiphushe ngoku nabo. ifocus qho xa sifika sibhizi ngawe qho ifocus xa sifika sibhizi ngawe Okay. ndaye ndapha ndiyeke kanjalo ke yabona. Okay. So xa usuka emakhaya ke ngokuna ke usiza apha eJoburg uzixelela into yobana ufuna ukuzojonga ubana indaba yomculo wakho izohamba kanjani na? No. Uyahambisa ukephi okanye buze ngezinye Honestly ndize kumamam yabo nawuzojonga imisebenzi kodwa ndiyazazi uba ndifuna ntoni ekugqibeleni noba ndingawufumana lo msebenzi okanye ndiyazazi uba ndizawuphelela phi. So ke ngoku ndayizama uyiphusha loo nto yalo music ndayibona uba angathi ndifumana abantu abafeyiki because bahlala bekutwistela kwii-agenda zabo ndayiyeka ke ngoku. Ngoku mina zanayithile kuzofika le nto yoku futhi nale yobhala izange vele ifike nje kuzofika enye itshomi yam ibisenza imodeling yabo. Hayi tshomi ndenza le nto so hayi mani yazi I think nam ndingayitry. Hayi ndimane ndiyenza ke ngoku ndibayibo iyahlala mos le nto imodeling. No, besenza imodeling but isenzo bekwi-media space. Oh, okay. So esenza ne-acting. Okay. Yes. So mna ke ngoku ndizongena phi ke ngoku kule ye-acting. Okay. Ngoba weke wayi-advertise nenye product wavela kwi-billboards. So ndiyaqonda okay ndingazama kwicala le-acting ndike ndibone uba ndiphethe ntoni. Ndingulaa mntu ozimisela ke naye xa isenza into noba mhlawumbi ibingekho senu but once wayi-introducer ndivele ndingene ndiphelele ndibe ngathi yeyam ke ngoku. Sana ndangena kule acting hayibo kwenziwa kanje hayibo ndimlo ndifumana amagigi ngoku hayibo ndikhumbula i-first gig yam andazi ndiyimisela i-production but ndathi xa ndifike esetini ndabuza uba ndibuza i-AD ndithi ngoku kwakuthambana lo tata kwakungulaa nto kaShema akasekho andazi ndebize nam nokungambiza ndifika kukhona utata uPatrick Shy. Okay. Yabo. Okay. Yena. Hayi mandingahambisa ngoku uba ndinguloba. Hayibo xa ndisathi ndithi hayi mos yayinguKenneth lona soze. YayinguKenneth wethu and ke ngoku nalo Kenneth simele u-action sobabini. Okay. Sime apha behind the scene silinde uba kuthiwe action singene esetini. Ndiqonda uba ziphi iikhamera zasemhlabeni nkulunkulu. Wena Hlena. Ziphi iikhamera zasemhlabeni zishute le moment. Woman like elapha xa kwakho ke ngoku. I mean like ndithi silinde ukutyhiwa yi-director A1. Ndiqonda kahle ngathi ndifikile apha. Lapho benibhalele khona. Uya-understanda ke ngoku? Hayibo nguye futhi usenyameni like ayilophi manzi. Yabo ngoma andifuni ukujabulisa kodwa uba yabo ndiyalwa. Bona ungathi ungathathwa nefowuni bazove bathi umafana hayi mani into ndingomnye wabo so I don't have to yabona. So ndamana ndingena ke ngoku okay ndangena as i-background. Okay. Xa ndifika khumbula kaloku ndimtsha andazi into ndivuyela uba seTV-ni yabo. Ndingena as i-background ndayishuta laa nto ka ndayifumana igigi yokuqala ndayifumana igigi yesibini. Ndikhumbula le xa bendintroducer kule yokuqala ndandingayazi noyazi because andingomntu we-TV kakhulu. So ndimane ndibuza uba iyo i-production engineer yazi into ethi kodwa ewe iyagijima iyo iyadlala izoyibona. KuseTV-ni phaya kuseTV-ni. So ndaya kule yesibini bendiyifamiliya ke nayo. Xa ndifika ibonaba hayi guys ithina le nto yam Ngathi ndingenile. ndingenile nje ndiphi apha nabantu. Hayi ndaqala ndayinterested more ke ngona kwi-TV kuyibukela ke waloo ndiyazazi uba uzawuvela kaloku. Awuyazi laa feeling uhlala phantsi uzibukele eTV. So ndakhula ke ngoku because ukhumbule ndingena information epheleleyo. Ndingumntu othanda ufunda ke nokuthi ndiyazi uba isebenza kanjani loo nto leyo. Ndahamba ama-workshops ndafunda mani nda-engage nabantu until ndisithi step up nyana ke ngoku ndathatha amafeature ke ngoku because ndiyakhumbula xa ndisafika ndandisithi hayi ndifuna naxa kubhukho abantu abayi-30 ecaweni ndifuna uba kulaa 30 andifuni uba ndibe yi-asha ndibe ngumamfundisi understand. Ndifuna uba phaya ebantwini abaninzi xa kuthiwa kubhukhwa ii-patients eziyi-15 ndifuna uba kulaa 15 andifuna uba yinesi because ndizoba sespotlight xa ndiyinesi. Kwaya ndaqoma ndizifuna phaa ebunzini. Andizifuni phaa sixukuxukini. Sendirayithi ndikhulile esixukuxukini ndizifuna phaa ke ngoku yabo. Hayi mna ndifuna uba yinesi. Xa kuthiwa sifuna umntu ozoba ngumama abantu bani ndim osumama kabantu bani yayibona.
hayi ndayenza ke ngondithumela ezi monologues ngondi-apply hayibo ndithathe nqumba ayisinabacinga serious. So ndayenza nto yayiloo nto ke like yakhula but ndithi ndibuyele kancinci emva before ndiyofika kwi-TV ne ndizothi ndizenzela kuthiwa yintoni ndizothi ndiyovela eskrinini ngoba ndizazi uba ndiyabhala. I think le nto yokubhala from ukubhala because umusic wam uzibhalela. Yes, I remember uthi ubuye ndivuke ndibhale. Yes, then kwazofika ixesha loba mandibhale kuthiwa yintoni iscript. Andiyazi noba isiscript, ndibhale istory. Oh, you understand? Andiyazi language. Ndibhala istory. So ndisibhale man. Okube kunegroup ibikhona back then. So ndibhale iscriptinyana. I think sisabantu abayi-5. Ndiye ndajonga uba kunabantu abangaphi apha. Okay, nabantu abayi-5. Mandibhale into ezo-accommodator abantu bayi-5. Ndibhale. Xa ndiyisa kwi-director eyethu ekhona ngelo xesha. Lathi yho, umsebenzi onje. Mani ngeke le into ifuna angathi anditsho uba siyadlala but angazi ke singayenza ngenye indlela. Ayiwo nam ndive uba ndiyakhuthala ke ngoku. Ndive uba ke ngoku ndiya more and more. During that process yokubhala ndiqonda uba okay andiyazi into zokuthengisa iscript zokunikeza umuntu aku-edithele ntontoni. So ndiyayicinga uba mandenze iscript ndifune i-actors zisi-act ndivule i-production eyeyam. Okay, wait. Uvule i-production yakho ndifuna ukubuyela emva. Okay. Esi-story esina uthi ubusibhalile and then i-director yathi si-powerful. Le director ngumuntu ozibhushelayo njengawo or yi-director enkulu like a well-known director? Oh no, okay. No, ayo-director iyile esikolweni isakhangela kahlehle. Okay, yes, ayo well-known director. Okay. Yes, but naye ke na wazi ngaphezu kwakho. Okay. Dala futhi yena ekhona kule industry na ndiyasifikela nje. Ngiyawucela udaka. Okay. So sayiphusha lento sasiyiphusha apho ke ndandikuloo location leyo ndaphuma ke then ndadicide ukuthi ndizenzele yam. Nyhani ndayenza ndayidibanisa yonke into yadibana. Ndakhona into endandisebenza nabo ke ngelo xesha ndandingekho yi-1 ke uyabona. So sawudibanisa umsebenzi sawabiza ama-actors as-act story. Obunzima oko bubakhona. Then ke ngoku sibhizi sizama ukuthengisa lo msebenzi lo-advertiser lo msebenzi. Yes. So kulapho ndaqoma mandike ndiphume nam ndiyokhangela uba mhlawumbi abanye abantu ntontoni yabo benza njani nokuthi kuzomele ndi-engage nabantu abaninzi abazondithatha bandise kule ndawo ndifuna ukuya. Andizuleqa ngokuthi ndiwulanduke as long as wenziwe ukhona. Hayi andifuna uxoka shem ndathi xa sendiphumela ngaphandle ndibona the real world ndaqonda ibisengumdlalo kona. But ke andawa ntliziyo ndazixela hayi ndizayiqhuba wethu uyabona. Then ndayiqhuba kanjalo ke into yami yalo production. Samane ke ngoku singabantu abaperforma around ilantuka yethu ithiwa yintoni endaweni yethu. Yes. Simane sibizwa apho sizoperforma yabona. Okay. So negroup yakho ke ngoku? Sendinegroup yami ke ngoku. Sendi-appointe nabantu uba ubani udlala iphi indawo. Yes, wena boss. Ubani. But ke mkhona umuntu ebendisebenzisana naye nalapho ebe-handsful kakhulu yabona. Hayi wethu saqhuba ke izinto xa zingenamali ke uyazazi uba azizude zifike ndawo. I then realize ukuthi ndidinga i-equipment, funds, yonke loo nto leyo. Ndangathi ke ngoku ndiyayiyekelela kancinci yabo. So ndabheka kakhulu ke ngoku kweli cala le-acting because kaloku amagigdaram hayi siyatya ayeza yabo. Ayeza amagig and ke ngoku umntu sethe levels. Yes. So ndibhizi ngaloo nto ke ngoku yabo. And then ke kulapho ke ngoku wangenelela ne-podcast. Okay. Yeah, kulapho wangenelela ne-podcast ke ngoku. So yeah, kuyaphusheka. Kuyaphusheka hayi. So far ama-productions osebenze nawo ngawaphi? I think maninzi. Ndithi ndicinga mhlawumbi nge-first gig yam yayikwi-Deep City. Was it the first? But ndidlale u-Anti kwi-Deep
City. Ndingoku andikasanda ngelaa xesha bezosweleka. So ndanongulaa anti obuye Eastern Cape uzolanda izithumbu. Oh, ndazibamba ke makwapha izidima ke we. And ke mind you ndinothatha i-advantage yomzimba wam. Because kwafunwa ndingandibethi sidirect. Kwafuna umntu owayena 45 to 60. Oh really? Andizuthi uba ndandiyananga ngaphi ngelo xesha but ndandikwi-20s. Ndanxiba ndafuqu qabe ndathi monologue ndayithumela kwathiwa iscript ndasithumela iscript. Hayi ndithe ndiva kuthiwa congratulations ndajamba kwathiwa ushuta ngedate ethile. Ndameka sure uba kulaa set ndinxiba vukuvuku umntase funana namajali makaloo nto umama sezilalini. So funeka ndiyokubamba esasidima ke ngoku ndamsetsha lolo asanda ngoba ndandingayilandi ngelo xesha. Ndamsithi hayi futhi siyadibana udakhe kaloku makiwe ndathi thulu uzobona mna nazawe ndiyoprove ipoint phaa uba yes I can do it. And ukhumbula uba ndandithe ndinantoni something ndiyayiqala ku-45 asoze ndithi ndina-45 ke mna funeke ndiyithi ngaphezulu. abazukubona xofika esetini uba ndizofika ndivukuzela ndisirias ndithwele iqhiya apha entloko sirias kakubi ndivukuzela lapha emzimbeni ndikunikeza le nto uyifunayo nawe qoba ndibona ngathi ndiyamjikisa ndizobe ndiyamsukela. Vukuzela ndaloo nto ndanxiba amajali uma ndanxiba izihlangu eziphambene ndiyakhona ndathenda kakhulu ngezo zihlangu ndandizinxibe phaa kulaa set. Hayi usuku lokuqala hayi ndashutha ndaqumya futhi ndandisitsho ndithi ubaba ke bavuma nge-first day abana-chance. Jonga sana ndingu-andika asanda ku-Dipset kanti shame zinto ezincinci ezo kuzo i-agent endandikuyo ngelo xesha kanti shame izawwenza nalaa poster yoba ntontontontonton qala ndavela ke ngoku. So ndayidlala i-character kahle futhi samthatha wasanda sizilele phaa siserious samthatha singasamgodusa yaphela ke. Ndaphinde ndayofumana enye apho ndiba ndinelakhi yodlala ubu-anti ne that's andithi umzimba wam uyandisebenzela. Bendidlale u-Andy kwi-Food by Love ndingu-Andy walo main character. Nakhona ke sheme into endingenalakhi yayo which is nayo ndiyayithandazela iifeature endizifumanayo ziifeature ezingekho permanent. Nazo into endibethayo khona ngoku but shame andifuna uxoka ndiyakhula in the process. Ndiyakhula futhi kakhulu. Ndaye ndadlalela ke ngoku umafeature ke ngoku ibi-Deep City Food by Love and then there's no bangalibala lento ndaya kwi-The Estate. Okay. I-The Estate sana ndingena as i-helper right andiyohelpha yamntu. And then ndashuta usuku lokuqala usuku lesibini yandifowunela i-agent yam uyoba i-helper kujambani lo sisi ndiyazi ingxaki nje ndifana naye uLerato Mvelase. Okay. Lerato Mvelase ndizobe ndihleli naye so ndiyayibona into yohlala naye so but laa nto yokusebenza ndifumana iscript ithi ndiyihelpha yakhe and then uyandiphoxa phaa naphaa nqoma ichaza kwayile nto ke sana yonke le nto yebo. Hayi sandaqiniseka uba andizuyibhuda ke le nto ndizawumeka sure uba ndiyenza right sana ndafitshathi ke nalapho ndadiliva futhi yabo ndadiliva futhi yona and into endivisa kabuhlungu zange ndikwazi because nayo ifeature yakhona azange ibe into elastayo yabo azange ibe into elastayo yakhe le soft yaphela kwayilaa i-The Estate. Ndabuya senjo ndikhona man ndikhona nenye bendiyenza last week but andizuyibiza qala because ayikaphumi nisazondibona guys. Then uyahamba uyashuta different productions. Do you have into i-agent yakho okanye uya-freelance or you said you have it? No. Into ye-agent ukuzikhomitha under i-agent all along bendiyoyika ne until okay ithi ndiqale kanti ngezinto eshort andinayo i-agent ne ndisa-freelancer though ndiyikhangela khona ngoku ndiyifuna ngoba I feel like i-profile yam noko sendiyisile I do fit ukuba under
i-agent. Akukho easy ke. I realized bakho easy ndandicinga uba mna nje ukuthi hello ndikhona. The way usenza ngakhona kwi-background. Yeah. But pha akho easy because uya auditiona just ukuba under the agent. Yabo. So akukho lula ngaloo ndlela. Siyawabhala ama-emails almost every day, but sometimes no like okanye baxelela basesivalile for khona ngoku. Yabona njengoba ngoku nje kunguJanuary, then ama-agent amaninzi azovula athatha abantu ke ngoku. So kungexesha si-aplaya ngalo ke elinyakeni. Lona xesha si-aplaya ngalo li-perfect for uzifake. So andikho under phantsi kwamntu ke ngoku ndisa-freelancer because nayo nale ndithi ngqobo ukuyifumana nini ndingene yabo. But xa bebona i-potential usona bayayibona kunasenza. Iyapaphaleni so akho nto sizoyenza. So like ku-industry kena, are there any challenges ozifaceayo okanye nje like alright kuyatyebeleka? No way bungaba right uyi-artist bra. Even ama-big artist ayakhalaza. So umuntu osengang kwestage endikuso osafana nomntana okhasayo ohamba yobetheka, but there's no way bungathi right. Asikho right. But ke siyaphuma semepha sencume sithambise lipstick angathi yonke into asikho right. I-challenges esidibana nazo kakhulu zi-call time. Mani call time ethi 6 o'clock usuka le uya le ana-transport. Okay, ixesha elininzi ke okay ama-production awafani, sometimes bayakutransporta, sometimes abakutransporti. So if abakutransport yazi uba une-challenge ke ngokwena i-transport. Ngo-6 kumele usuke ngapha eWestRand uye ngaphaya kwelaa cala koko Sandton, koRandburg, kwezi ndawo zishutela kuzo ezinto. Even if usuka apha eRandfontein uye Soweto, i-dry awukwazi uhamba straight. So still is a challenge, not unless uyazidrayiva. Yabo. So nazo challenges esidibana nazo nezokutshayisa futhi. Ixesha leset mna ndilazi imu-6 to 6. Yeah, understand. But kuyenzeka uba ubone kwapha kwi-call sheet isithi ngo-7, 7:30. Uzibuza ngizohamba ngantoni mna. Yabo. So it's one of the challenges esizifaceayo. Iphinde futhi ibe yi-challenge ye-gigs. Yabo. As much as ndisisho uba hayi uyawufumana umsebenzi ngapha, but asiflowi, awuvele uflowe nje because of wena ubusebenze phi kwi-production ethile abantu baninzi. Ndike ndahleka ndikweliseti kuthiwa hayi man, since kwabakhona abantu ndaba besuke e-KZN zange bagoduka. So man sibaninzi mntasi, sibaninzi. Uyabona ngelaa xesha ngabo 2022 2023 ndanzazi uba xa ndilayita i-TV yam ndizobona usibani. Understand? And ke ngoku xa ubhukha you choose uba andiyi kule set because ikude. Ndithi ngcono ndiye eKrugerstop. No, andizuye eKrugerstop because imali ngcono ndiye phi. You understand? Asisenayo kwayiloo nyweba yochuza ngoku. Uba ukhe walinga wabizwa phi uyayijambela. Ndithi bra ujampa noba bathi kuphi. Ujampa but into ebalulekileyo ngoba bagodukanga lo oko babeze ngezaphasi. Bazange bahlala kulaa holo bathi besobe befumana indawo zohlala. Ofisha ndibablame nje nam uba bendingabo. Bendingasoze ndibuye ngapha e-Eastern Cape mna kuthiwe ndize e-TV neGoli, the next thing ndiyabuyela. Sona okwamna bendizayikhangela indawo You understand? Ngoba lo usemadlelweni ahlaza apha. So kukuwe kubuhasila njani. Uyayibona. So and ke ngoku enye into kule nto ndisithi ascarsi noba desperate afunekanga ube desperate. Kumele uzazi uba ndingubani, ndisuka phi, ndifuna ntoni. Hence bendithe ndiqalwe kwi-background. Nakuloo background uyangena, abanye abantu bacima xa kwangena kwi-background awukhuli. Kanti it's up to you uba wena ufuna ntoni, uze njani apha. I understand ungangena ungazi, but then xa sowufikile kaloku akho sidingo soba sobona abantu bahamba ngathi noniqhubeka ugaqa because ufundiswe ugaqa. Uba ikhona indlela yosukuma uhambe, thatha isitepu sibe sinye ubone uwe uhlale phansi, uphinde ubone uba okay angathi sekupholile, uphinde usukume futhi because uyazazi ufuna ntoni. But ke ndike ndibe disappointed mna ndive umntu esithi yo khakha undifake e-TV yazi ndifuna ukuyovela apha noba ndibambe iglasi.
andizukuse eTV na because ufuna ubamba iglasi. Mna disappointed ngala glass ndandike ndayibamba. Yes. I wish andingazange ndingene ndibamba iglasi. Bendingena information. That is why ndisithi emntwini othi ufuna i-acting no serious ke because ndiyadibana nabantu abaninzi. So ndiyamazi umuntu serious. Ndiyamazi umuntu ofuna lento ndiyifunayo. Nomuntu orhalela ubamba iglasi. Nomuntu orhalela uba ahlale ecani kwazi. Evuba kunjani. Ndiyabazi, you understand? So ndiyakujonga ke ngoxa uthetha namba. Ufuna uyohlala ecani kwazi. Okanye ufuna nyani uyayifuna nyani lento uyifunayo. Because any mistake esibanayo ucinga fanele upase ecani ucelebrate kuyinto yonke. Ucinga kuzawutshintsha something. And sana uzoba disappointed xa ufika laa mntu ingumuntu ofana nawe. Ancoko into ezifana like ungabikho kwanto ezothi ezoba unique azoyi. Hayi. So ndiqoma bra akho nto sizoyithetha nana because wena ufuna ubamba iglasi. Fish mna andina vision yokubamba iglasi eTV. So asifuni into ezifanayo. Nanso ke ngoyo ndiqomba like if ndandiyazile okanye xa kunokuthiwa nandicoacha umuntu bakhona nje bacoachile and like lento ndibacoachayo and ndimcoach ukubamba iglasi. Therefore ababamba isiglass ke ngibona ngoku ababamba isiglass abanye bafumana nama characters angaphezulu endakaze ndiwafumana because andimfundisanga kuye TV ayobamba iglasi. Ndimnike lento ndiqomba uba ndandifumene i-opportunity ngela xesha ngaba nami ndenza izinto eziwesi because enye into esibulalayo thina into bana into endinothisileyo phofu xa ungena kwi-acting industry ngizothetha nge-acting but ikhona into endiyirealizileyo ngomculo to ndingasekho kuwo ke ngoku. Xa ungena kwi-acting industry if ungena like ungena ezinyaweni uzawuhlala ezinyaweni not unless you are a hard worker. If ungena xa ngithi ungena ezinyaweni meaning ungena as a background as a glass yes ungena phaa esiglasini ke wena ke ngoba nokwakutya abacima bafuna ukutya phaya kanti zii-props. So if ungena ujonge eza plate neza biscuits phaya uzawuhlala phaa ezibiscuitsini neza glass kuthiwe khathi zithathwe glass because zii-props kumele kwenziwe i-setup yenye i-set. You understand? If ungena as emzimbeni ohlobo meaning ungena as i-feature wena. Yes. So nakhona ndingatsho i-feature ke inama-advantages amaninzi yona at least ukuthi uyakhula. Yes. But angathi i-feature wena like siyakwazi. You understand? And then if ungene kwi-head I'm telling you son that is fully TV pha sifikele kuwe. Change channel sifikele kuwe. Siye players sifikele kuwe. So into endiye ndayiqaphela andazi noba ine-favors okanye but ndinayo into ethi kuya ngokuthi ungubani. Ndiphinde ndingabi nayo kwakhona because bendigqiba ukubona unyusisi talented kakhulu and abantu bayamthanda esithi yo bendivuyele ukufumana i-call endaweni ethile and then I prayed ngale audition yabo. Prayed ngale audition and then ndabizwa naxa ndise audition zange nditye and then iye yabuyisa ithemba kuma ndifuna uxoka because I was like if lo muntu uzoba desperate kangaka for le role and then nina ndingubani ndizovuka ekuseni ndizibethe ngomngqusho ukugcwalisisa umgqibeni phakathi isikhaftina ndiya kwi-audition akhange ndithandaze ndithithi xa uhambe nami le nto ndiyayifuna. Understand? So mna ndiyikhaphi ke ngoku phezulu. Understand? Ndiyikhaphi phezulu and xa ndibuya hayi abasithathi khabani mamela bra ndenze ntoni ndenze ntoni. So singatsho sithi kukhona bayafavor but shem bayasebenza abantwana baba. Ezi auditions sizenza every day ziya count. And another thing I think ndingakuphazamisanga I think asicingi into bana yenzeka unokuthi uye kuma auditions like before bendicinga into bana xa ngibona like a well known person eTV ndiqonda akanga audition. We understand kanti so nabo baya audition ke. Enye into endiye ndayirealize ke kusekutheni aba auditioni ukhumbule ngama professionals aba auditioni nama you understand? Banezabi auditions but trust me they do auditions ababantu bayaya kwi-auditions bajuluke njengathi as much as nathi sijulukile kwelicala qha nje asi-auditioni uyakhumbula mos nakwi-assembly abantwana babesimapha i-t-shirt azime phaa but sikwi-assembly sonke sonke sizothandaza sonke sizohamba siyongena eziklasini ekugqibeleni
So ndizama ukuthi iziteji zakhona azifani, but guys I think i-struggle siyafana mna. Yabona se-industry sona siyafana. That's why ndisho ndithi if uyi-background, andifuni ukuwa-discourage ama-background, if uqale as i-background ubuyi-hard worker ku-possible ukukhula, but if u-comfortable ngaloo glass industry, I feel sorry for you. So ingxaki yandidisappointa mna. Umntu akwathi ndibone ume wakasho, ndibone ume no-James nosibanibane, ndifuna uyovela nabo. It's not about ukuvela nabo, bra. It's not about ukufana nabo. It's about ukudeliver le nto nawe othi unayo. Like kunokuba nama-actors atrendayo ubana bacela i-donation and everything. What's your take on that? As aba bantu ndiyabablame ne. No, ndizama ukuthi andibablame. I do blame them kancinci, but andibablame at the same time. I-acting ayina-stability. I-acting yazi ntoni? Yilaa nto kuthiwa yi-hand to mouth. Because ufumana igigi namhlanje, ngicela uzoseva kanjani xa kunguwe ke ngoku. Ufumana igigi namhlanje, yes the rate is good, mhlawumbi your rate 6,000. Andizothetha nge-advert is even worse, yona ibhatala kakhulu. So ndithetha ngegigi. Even if yalo 3 months, yalo imali yakhona izawuba right, but uzawuyenza ntoni? Yes, ungayenza into ne, don't get me wrong. Uzawuyenza into, kodwa For how long? For how long? Ukhumbule ndiphila forever, ndina 30 something years ngoku yeminyaka. Uyayibona? So do you think le lanto ka yale 6 months izawumaintaina forever? Uyaybo? So obviously xa ndifumana la mali, ndinezikolo lezi mhlawumbi ndireyitha lo 5,000 per day. Wow, inintsi 5,000 per day. Inintsi 5,000 per day, ndiyayazi. Ifikela kum ke ngoku ndinezikoloto. Bendizenze emva. Ifikele kum ndine-pressure yokwakha ekhaya. Ifikele kum ndine-pressure mhlawumbi yokwakha. Because ke ekugqibeleni kufuneka sizajonga nathi uba uphuma ekhayeni elinjani. We understand? Laa nto ifuna uvele ungayi-entertain into yomntu. Yonke into ndandisho mna, ndisithi bra uzawudibana nam ndisemakhuleni ndisithi sonka noba ngathiwa ndiyintoni ndizawuthengisa sonka uba sindivisa kamnandi. Okanye uba sesiafodayo. Uba sesindisiafodayo because bra awuzundenzela nto. Esakho wena kukundishuta ugqiba unditrendisa, of which mna andinandaba notrendela into endiyiafodayo. You understand? So i-pressure ebaye babe nayo kusekutheni bafuna umaintaina esa standard. Ube ungakafiki ke ngoku financially, ufuna ukufika ngesiqu, which is ayizunceda ngofika ngesiqu. That is why sithi kancinci ndiyabablame le bazogijimisa laa nto. Uyabo? Kanti even if i-surrounding yakho ke wayiqhelisa uba ndingulo mntu mna ndiphila nayo. Ayinangxaki, azozuzibona usabushutwa apha uphethe iiplastiki zaphiphi, ayizubakho loo nto. But if ke nawe wabanikeza laa nto uba hayi kaloku mna soze ndiphume phandle ndingafakanga make-up, andizuphuma ngeqhiya, kumele ndilungise ifrontal yam ibe rayithi. Kodwa bazokuthatha ngaloo ndlela. And ngoku xa sebekuhlangana nawe uphethe iplastiki emnyama uba ngathi ndiwile, kanti awuwanga, yile nto iafodayo ngelo xesha. So I think sibethwa yiloo nto ngoba akukho nto, into zakhona ziyaphela. Kongathi yajonga zinama-seasons. Hayi ifikile, hey iphelile. Kufika i-production ithile, hey iphelile. Bapha abo bantu besebenza loo production. Nahlala phansi. Exactly. Especially if awunanto oyenzayo ecaleni, bra usengxakini. Because there is no stability. Yabo. Bakhona abantu abanela, futhi andiyazi ngoba ama-production ayafa. Kukhona nakudala, like dala siwazi. Nawe uvele uve kuthiwa iyaphela. So I think ke abantu abanelakhi ngaba banama-production alastayo basayinwe ngawo, but nje yo kubird. So do you think abantu kena like izinto zabo zezingahambi kahle benziwa kukubana abasatholi ama-gigs, or maybe sometimes benziwe kukubana bavesene like they got too excited misuse imali? Yazi i-challenge ingayiyo zombini ezizibalayo, but yeah ingazizo ngoba baninzi abantu. Ukhumbula uba ama-actors akhula, there is me ngoku ebengekho ngo-2016, meaning ndireplace umntu okanye I'm bringing something engekhoyo kwi-industry, which means lo mntu ebekhona, like ixesha, the more ixesha lihamba
bakhona abantu abaphelelwayo because uhlala kusizinto ezintsha mos uyayazi njengoba kukhona ama-actors aku-TikTok ebesingawazi uyayibona so kuba nento ezintsha so aba badala ke ngoku sorry baendapha besithini ke ngoku betshona ezantsi kancinci abantu abaye babe nelaki ndinokubacinga ke mna ke ndisidlale ndiyi-1 hayibo usibanibani wayaphi noba ndizombiza igama le-character mhlawumbi usibanibani wayaphi ufumanise uba usebenza behind the scene. That is why ndisithi into ezomnceda kule industry kusekutheni ungajongi uxhomekeka kweza gigs ngoba ii-gigs zona ziyafika ziphele so abantu uphawula uba mhlawumbi uyi-artist i-upcoming njengam yabo ndinguye lo ngoku ndiyathatha endaweni ethile ndiyoba yi-lead okanye ndiyoba loo nto ndizobe ndiyiyo mhlawumbi nepressure ke xa ifika imali ke ngohayi mos ndinemali ndiyathatha ke ngoku ndiyamisuyuza ndiyamisuyuza bla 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 the next thing umlilo uyacima xa ucima umlilo imoto iyathathwa laa ndlu bendihlala kuyo ndiyagxothwa efletini ndibuyela back to elokishini ndiyahlekwa ke ngoku abazuyeka kaloku bathi hayi ubuyile ngoba imali iphelile kanti ufuna uvele wahlala phaa ikasi mhlawumbi waziphilela ukhona omnye ebendimamele izitori zakhe apha ezintsukwini uthi ndandisoyika nditsho nokuthenga imoto in fact ngoba lo ndandingekho sure uba into yam ithi ngoba loku even if ilaa nto ayiphelanga bathi intoni i-production ayiphelanga kuzophela wena bazokhathalela kwi-contract bashika abanye abantu besebenza so uyatsho uba ndandingakho sure noba eyam izoqhubeka na uthi ndandineyo-challenge yokuthi ngizothi ndingene ebhasini ukuthi hayi waye ngosibanibani wasendaweni ethile ngoku waye uhamba ngelantuka waye uhamba ngebhasi ndibenqima ukuthi into endiyi-afodayo yibhasi and andifuni ukuzifakela pressure ndiendaphe ke ngoku ndiyotrena entweni ezingacacanga rather ndithathe le 20 rand ndingene ebhasini xa ndiyandiphethile umntana sonke endlini kunoba ndigijime ndiyothenga imoto ndiyothi uthi kungona uthi I feel like if ndandiyazi i-contract yam izolast ixesha elingaka ngaba ndenzaweza but ngoba ndiyayithanda ke le nto ithethwa ngulo mntu because akazifaki ipressure and akanandaba uba wena uthini ucinga ntoni ngam wenzela yena ndiyenzela mna ngondibeka mna phambili andizungena ezikolotweni because of wena ucinga uba okanye ndifuna ucinge ngendlela ethile because into endiyaziyo umntu mna sozomsatisfy ungacinga kanje namhlanje kusasa ubona ibidredi lam befanuba libovu ndilidala libe bovu ngalaa mntu hayi mani belizoba rayithi kodwa bengathi ligoldi understand so ndileqana nantoni ke ngoku nawe not le nto ithandwa ndim uyayibona so nantsi ingxaki sizama ukuba bahle kakhulu ebantwini not wena uyazilibala ngawe wena uzikhumbula ngelaa xesha sowuyile ke ngoku edustini kube ngonqoma yere yazi mangaba ndi-extendile kodwa le-RDP at least ndibe namaruma ayithuba ngapha ngaseba ndizorentisa ngawo but yho nako ndihamba ndohlala endaweni ethile nako ndiyeka istolment semali ethile ndiyolanda imoto ethile so asibhalansisi so if you can be given the opportunity yokubana andiwuthandi lo mbuzo okay yeah go on okay so uphendula ke if you can be given the opportunity like seriously because like kunomntu omameleyo I mean like i-reason eyenza into yobana mandiyibuze this question every day I want whoever ozobe ebukele abone into yobana ama-artists a-expecte ntoni we understand hence like ndiye ndiqonde into yobana ndirhalela ukwazi mna into yobana like the minute uzothi ndifuna ufixa u-1 no 2 no 3 and then omnye abe bethe like yeah so like whoever ojongileyo maybe izobe ngumuntu onganceda we understand hence ndiye ndibuze nama-challenges because ndiyaqonda into yobana if uyatsho ubana okay mna into endifeyisena nazo zeso because if you don't talk akunamntu ozobuzakho so if uyatsho ubana okay I'm facing this and this and this and this then at least uzobona ukuthi okay this is what ama-artists yinto ama-artists ayifeyisile then okay then if ke na ndizothi if you can be given the opportunity then laa mntu ubukeleyo maybe it can be someone okwi-Department of Arts and Culture who doesn't know ukubana kwenzeka ntoni because he or she is there yena like akazi uba kwenzeka ntoni the only thing ayenzayo maybe uyathumela ubana okay nantsi i-5 rand for into i-art we understand yes hence ndibuze ke ubana if you can be given a chance intoni ongayilungisa kwi-industry so i-industry is broad
xa usithi i-industry ndibuza bheke i-industry ndingulaa mntu ndiyi-director because I think ndingaphendula as i-director ndiphendule as i-artist uba ibehave kanjani i-artist, i-directors zibehave kanjani towards ama-artist okanye laa mntu nyano in charge financially maybe. So ndingomphi umntu. You can be anyone because like if ufitha kuzo zonke you can take one okanye utake xa ubona into yobana maybe phayana kwi-directing ubona ngathi ku-right then it's fine. Okay. I think kwicala le-finance, if ndikulaa department of finance, into endingayithi, which is I don't think because abantu babeka abantu nabo, yabo. So andizongena kakhulu kuye because I think kunzima ukuthi azofikelela. You understand? Ndizongena kwicala lama-casting directors, yabo. I wish uba bendinini guys. Into bendizawuyenza mna, I think kunabantu abanetalente, kunetalente hidden talents esingaziboniyo because abafumani opportunity. Hence ndithe kukhona abantu abangena as ama-backgrounds. Xa bengena aba bantu as ama-backgrounds bayayifuna and banetalente. But ke ngoku bangene bengazi phantsi, right? So if mna bekungake kube nama-auditions just ama-background, of which into endithandaza ubuThixo makandiphe yona, ndibuyise la production yam ndidile nge-background because ininzi italent ekwi-background. Qha abantwana babantu ngoba bangena ezinyaweni bastakile kweza nyawo, akusanyukeki. Italent ikhona, ipotential ikhona, but ke ngoku akusanyuki. So if bendingulaa mntu ohleli phaya bendizobe ndithi okay, hayi wena mani siyakwazi wena besibhondile phiphiphi unetalente siyakuvuma. Nawe khawum masike siyovusa into ezintsha. Zikhona ii-productions ezitshoyo uba zifuna new faces, kodwa azistiki kakhulu okanye iba into edlulayo, you understand? So if bendingulapho phaya bendizawujonga new faces, ndithi uconcentrate kubo ndibona uba ndingafumana ntoni phaya. Ndibuye ke ngoku if bendithe kune-financial department ne-directing kuthiwa yintoni yi-casting director lebendithetha ngayo, uba if bendibabo bendizawuhamba ndiyokhangela ama-new face away. Ujonge nasebantwaneni xa kuthiwa kudlala ii-adverts zabantwana basirculate endaweni eyi-one, abaphume like kuyokhangelwa and abantwana bakhona banetalente but ayifikeleleki ke ngoku. Iminyango ivaliwe, ongenileyo unethamsanqa because ungene wahlala, kuvaliwe ke ngoku for uba kuqhubeke kungena abantwana, you understand? So kudlala abantu abayi-one. So that's why bendizawuke ndiphume ke ngoku ndivule le minyango ndijonge uba kunonto endingayifumana napha emva. And then to ama-artist, I think siza sileqa imali ngasuke umntu angaphu, but depending uba ufuna ilaa nto. Andizuyeka ilaa glass guys, iyanihetha mna umntu xa sifuna iglasi. Depending uba ungena ufuna iglasi okanye ufuna uyolantukana uyokhula. So i-actor efuna ukhula ayigive up. I-actor efuna ukhula ayikho after imali. Yes, siyayidinga imali because sitravela ngayo, siba bahle ngayo, sihlamba ngayo, but awukho after imali if uyi-actor. So ndingatshintsha nendlela le yonyathela nendlela yokuziphatha mna nendlela yokuzi-advertiser as i-upcoming kakhulu. Ndingatshintsha indlela endize-representa ngayo, uya-understand? So that ndizokwazi uba noba ubhukhiwe as loo nto uyiyo, loo background uyiyo, but xa kufika ubehave mani njengomntu onormal, njengabanye abantu abanormal, yabo, uziphathe mani ngendlela erayithi. So nantso into endingayenza, nokuhlonipha ixesha, hloniphe, because abanye bazothi hayi ndiyayazi masihlezoshuta ngo-11 so kwamele ndifike ngo-6. Xa ufike mani ngalaa 6 kuthiwa ifika ngayo, awuzukwazi ukuthi xa usahleli phaya. Mna ndinelakhi, ndiyalihlonipha ke ixesha, ndinelakhi ukuthi ndizothi ndisathi ndihleli phaya kodwa ndifikanga nobheka kwelaa cala basetapha kulo, kuthiwa khandibizeni lo waitress, khawunxibe nazi into zenesi, bakhe bandenza khawunxibe nazi into zenesi. Ndadibana namse ndigqibiselwa ngescript, uya-understand. ndavele futhi ndahlala kuso ndazama nje usi-understanda, akusekho ukuba kulaa nto ke line to line, just follow the storyline ke ngoku. Bandi-understandisa fine. Then ndahlala phezu kwento ndize as what, as background, but ngoba andigcwalanga phaa yonke leseni ngoba lo I am a background,
ndiyi-actor xa ndilapha, senza behave njenge-actor. So nazi into ngase singazitshintsha yonke nje ezama-artist ndingatshintsha nje ezo nto uba noba uye ezintoni engenamsebenzi ufila ngathi ayinamsebenzi khawuzenze ube useful just ngebehavior yakho. Time up. Right. Sana ixesha liyasibetha ke ngoku and ulapha. Ndingahlala and andifiki noba ixesha liphelile. I wish ndingahlala apha sana ngahlala 3 days. Goduka mna. Okay. Ndiyagxothwa ke ngoku kuthiwa mandigoduke into yam iphelile. Goduka mntasekhaya. Do you have anything that you would like to share with us or to our viewers like before uphuma because afuna ukuhamba? So like anything. Okay. Into endizayithetha mna inye kusekutheni. Kumnandi kumnandi apha ndingahlala net 4. Okay. Ayikho umntu into ezoyithetha. I think yonke into manje efune ndiyithethile. So yeah. Ndingathi into endingayitsho nje kusekutheni enkosi nge-opportunity yoba ndizoba ndingazoba yi-artist. Ndibe ngunamhla. Ngoba loo ndlela ndinamagama amaninzi ngusibanibani, nguVeronica, nguSonia. So namhlanje I need ndim. You sharing your story. So ndibulela loo nto. Okay. Ngosman nathi uba usivakashela, I mean like I've been dealing with amajita, I've been dealing with the Indiani ezifake amazaza. I mean like thank you so much man for coming. We really appreciate you, my first lady. Oh wow, and I feel so honored for that. Yeah, We understand. I'm sure nento ezintsha ziyenza kulo nyaka. All right. Guys, thank you so much. Don't forget, man, ukubana ni share this episode and silindele inobana sive ubana nina nicinga ntoni na comment section. So like, just do the right thing. Don't forget ukubana siyamthanda. Let's catch up on our next episode. Until next time, danko. Yeah,